Okay, adi ak yana naghimo hin bracket para solar. Okay, adi an mga uyab nangagi. So, shout out pala ngada han amon didi mga kasagabay nga taga Cebu. Adto na hira, nanguli na. So, kumusta kamo dida, mga taga Cebu? Labi na kan engineer, diri ko na la ngangaranan, maaram na hira, pati kan bay, an nahiuri didi nga duduha. So, kumusta kamo dida? Adi kami nagtataod didi hin solar kay ginbubutangan na hin solar kay para automatic na hiya kada gab-i may-ada siga. Kay medyo masirom gud man didi nga side. So, damo nga salamat ha iyo, mga bay, nga naayos an bodega didi, an warehouse, naayos na an kalsada, pati an kasanaol, amo na ikakabit kay may-ada ko na naibutang didi nga angle bar. So, ikakabit na nakon didi. Oops, ayan, pagkasa, ayan ay. Wala, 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 permanente la, sugad. Okay, ayuson ko anay ta kamera. Okay. Pagdaw, anay. Anay, anay, anay. Ha? Katini, ha? Okay. Okay, sa. Oops. Ha? Kuan ngadto, ngadto. Iwaring ti pato. Sugad ngadi. Ayan, ay, buhi, ay, buhi, buhi. Da, da. Da, da. Oh, da. Okay. Kiwa, kiwa, ha? Okay. Ay, pakiwa, ha? Ay, pakiwa, kiwa, ha? Manit na. Ginpupulwid ko na, mga kasanaol, para diri na gud hiya matanggal. Ipi-press ko ngay-an anay, mga kasanaol, kay para pagkuan niya hiton remote, automatic na hiya. So, adto na, mga kasanaol, gin-press ko na. So, adi na, butangan ko na didi hiya hin sinisiring brace para marig-on gud hiya, mga kasanaol. Gin-press anay ko hiya, mga kasanaol, tungod kay pag remote ko niyan, automatic. So, automatic na hiya nga maparong. Halimbawa, pag gab-i, masiga hiya automatic. Tapos pag kaaga, automatic na hiya maparong. So, adi na kami, mga kasanaol, nagbabaklas na han scaffolding nga amon gintindog kanina. So, okay, mga kasanaol, damo nga salamat hiton iyo pagkita hini nga akon videos. So, pasensya na kamo nga waray ak yana makagmukbang kay medyo iba naman liwat. Na-charge siya, mga kasanaol. Na-charge siya. Ano? Diri na ini mag-iha, mga kasanaol, masiga na ini kay mag-alas 6 na. Do, adto naman, nasiga na. It nagkikita it akon mukbang, ay la kamo pag-uba kay ito, kalugaringon ito nga akon ginpapalit hit mukbangon. Adi ako yana ha igbaw, nag-a-adjust hiton solar. So, paki-subscribe na la, mga kasanaol. Damo nga salamat.